Evet, bugün 27 Nisan milattan sonra 27 Nisan 2025 Pazar günü. Yani insanlığın ateşi buluşunun milyonlarca sonrası. Tabii ateşin bulunuşunu insanlığın doğuşuyla birlikte düşünecek olursan, çakmak taşıyla da ateşin keşfini düşünecek olursan, bundan yaklaşık 7000 yıl önce diye konuşuluyor. Şimdi biz o ateşin nasıl manipüle edileceğini, nasıl ısınabileceğimizi ve nasıl ateş yandıktan sonra dumanı içeriye değil de bacaya yönlendirebileceğimizi ortaya koyacağımız bir şömine tasarımı yapıyoruz burada. Açık tip şömine ve bu açık tip şöminede tabii ki odun yakıyoruz. Her şeyden önce şöminenin büyüklüğü odanın metrekare ve metrekübüyle orantılı olarak büyütülebiliyor ya da küçültülebiliyor. Nedir buradaki şey? Optimal ısıyı elde edebilmek. Şimdi açık tip şöminemiz bizim ısıyı yaptığımız konstrüksiyona göre önce yanma odasından başlayalım. Yanma odasında şöminenin yaklaşık tabanından 25-30 santim yukarısından itibaren bir eğik yüzey var. Bu eğik yüzey buradaki yanma esnasında alevi ve ısıyı dışarıya yansıtacak şekilde yapılıyor. Ve buradan yansıyan ısı içerisine bahsettiğimiz gibi metreküp hesabını yaparak genişliğini ve yüksekliğini ayarlayarak optimal ısıyı elde edilecek şekilde burada bir tasarım, bir proje yapıyoruz. Şimdi bölümlere ayıracak olursak şöminenin bu kısmı yanma odası olarak adlandırılıyor. Bunun üstündeki kısım geri tepme odası dediğimiz alevin ve ısının ve dumanın dolaştığı bir bölge ve onun en üstünde de baca kısmı var. Yani 3 kısımdan oluşuyor. Bu yanma kısmındaki alev bu yanma odasıyla geri tepme odası arasında bir boğaz var. Bu boğaz yapılan şeye göre, araştırmalara göre 20 santim yüksekliğinde ve 20 santim eninde bir boğaz bunun içerisinde oluyor. Ve alev şu eğik yüzeyden yansıdıktan sonra alev ve duman bu boğazın içerisine giriyor. Bu boğazın en önemli özelliği alevin ve dumanın dışarı çıkmasını engelliyor. Doğrudan doğruya geri tepme odası dediğimiz odaya geçiyor. Bu boğazın hemen üstünde bir kapak sistemimiz var. Bu kapak sistemi alevi yönlendiren bir. İkincisi yukarıdan bacadan gelen soğuk hava ya da rüzgarın yönünü etkileme amacıyla yapılıyor. Buradaki geri tepmenin olmamasının en önemli nedeni bu. O kapak sayesinde buradan çıkan sıcak hava kapağın bize bakan kısmından yukarıya doğru çıkıyor. Rüzgar gelmiş olsa dahi kapağın arkasında kalıyor rüzgar. Ve o rüzgar, kapağın arkasında kalan rüzgar sıcak havayla birlikte bacaya doğru yönlendiriliyor. Burada önemli noktalardan birisi bacanın en az böyle açık tip şöminelerde en az 20 santim çapında olması gerekiyor ki buradaki duman rahatlıkla çıkabilsin. Bu birinci şey. İkincisi ya direkt çıkacak ya da en fazla 45 derecelik bir açıyla bacaya ulaşacak bu şöminenin dumanı ve şöminenin ısısı. Bunlar çok önemli noktalar. Evet, şimdi arkadaşlar az önceki görselin geriye dönük halini şu anda gerçekleştireceğiz. Şöminenin
kurulacağı yerle boş olarak, boş haliyle önce bir görselleri görelim. Onun arkasından şömine yapımına sıfırdan itibaren başlayacağız. Şimdi şöminenin kurulacağı alan yaklaşık 40-50 metrekare civarında bir alanı ısıtmayı hedefliyoruz. O nedenle yaklaşık 1,5 metreye varan bir genişlikte bir şöminemiz olacak. Ve kullandığımız malzeme gaz betonla başlıyoruz. Şöminenin zeminden yaklaşık 40 santim aşağı yukarı yüksekliğinde olmasını istiyorum. O nedenle yükseltiliyor şömine altlığı ve onun üzerine inşaatımızı devam edeceğiz. Yine gaz betonla çalışıyoruz ve burada az önce bahsettiğim eğik yüzey başlamak üzere. Bakın arka kısımda eğik yüzey başlayacak. Ama yan yüzeylerde de dışa doğru böyle bir açı ile şömine çıkıyor yukarıya doğru. Burada şöminenin bir ileri aşaması. Burada kalıp sistemini görüyorsunuz. Üste beton dökülecek çünkü. Arka kısım bir miktar 25-30 santim çalışıldı. Ve onun üzerine eğik yüzey için tekrar bir kalıp daha yapılacak. Bakın burada yanma odası olarak adlandırılıyor. Ateşin yakıldığı kısım. Bir yandan görünüşü. Ve arka kısımdaki o eğik yüzeyin kalıbı da konmuş durumda burada. Şu anda arka kısımda fark edebilirsiniz belki. Bu üstten görüntüsü. Bakın burada boğaz kısmı ortaya çıkmış durumda. Boğaz kısmı bu şömineler için en önemli bölümlerden birisi. Burada detay görüntüsü veriyorum. Yine kalıptan detaylar. Aynı şekilde beton döküleceği için içerisine demir de kondu çünkü. Beton döküleceği için altyapısının o betonun ağırlığını kaldıracak şekilde dolmadan önce kalıp sistemini sağlam yapmak lazım. Kalıplar çıkartıldıktan sonra beton dökülmüş hali. Önden görünüş. Eğik yüzey burada daha rahat görülebiliyor. Dediğim gibi alttan 25-30 santim yüksekliğinde düz çıkıyor. Ondan sonra boğaza doğru yönleniyor. Bakın burada boğaz kısmı. Ve eğik yüzey bu boğazın hemen arka sırtında. Oradan itibaren alev, yani alevin dolaştığı ve yukarıya doğru yönlendiği kısım bu boğaz kısmı. Burası oldukça önemli. Bu boğazın alttan görünüşü. Bakın. Eğik yüzey sağ kısımda, alev oradan gelip yukarıya doğru çıkacak. Eğer herhangi bir yönlendirme yapmazsak biz doğrudan doğruya buradaki alev boğaza, bacaya yönleniyor. Ama burada tabii biz bir başka püf noktası daha yapacağız. O da metal kapak. Bu kapak bu boğazı örtebilecek şekilde bir kapak. Ve bu kapak gerekirse yazın herhangi bir kuş veya ona benzer bir şey girmesin diye kapalı tutulabilir. Kışın istenilen şekilde ayarlanır. Kolları var onun. O koluyla ayarlama yapıp ateşi yönlendirebiliriz. Alevi yönlendirebiliriz. Burada kapağın menteşe kısmını görüyorsunuz. Onu bir metal çubuk ve bir vida somun yardımıyla gerçekleştirdik. Çünkü ısıyı gördükçe
Yani ısının en büyük kısmı bu bölgede oluşuyor çünkü metal kapağı ısıtır. O nedenle basit bir menteşe şeklinde bunu bulduk. Bu şekilde burasını kapağın açılış kapanışını bu şekilde hallettik. Kapağın açılmış hali bir kol yardımıyla yukarıya doğru kaldırılıyor. Burada yine altta kol kısmını görüyorsunuz sağ tarafta. Orada da kademeler var. İstediğiniz aralıkta yukarı aşağı oynatabiliyorsunuz. Biraz daha ayrıntılı olabilir. Evet, bütün bunlar boğaz ve kapakla olan ilintiler. Şimdi üst kısım burası zaten yanma odası dediğimiz kısım. Şimdi baca kısmına geliyoruz. Burada dikkat ederseniz baca geniş bir baca tuğlasıyla ilişkilendirildi. Bunun yaklaşık 30 santim bir baca var burada. Dediğim gibi en az 20 santim çapında bir bacanın olması gerekiyor ki duman rahatlıkla yukarıya doğru çıkabilsin ve buradaki az önce görselde de bahsettiğim gibi ya direkt olarak yukarı çıkacak ya da en fazla 45 derecelik bir açıyla bu bacaya ulaşacak. Burada direkt çıkış söz konusu. Bu önden görünüş bütünüyle görebiliyoruz. Kapak açık olduğu zaman alev ön kısımdan yukarıya doğru kapağın yönlendirmesiyle gidiyor. Yukarıdan bakın dikkat ederseniz soğuk hava gelmiş olsa dahi kapağın arkasında kalıyor soğuk hava. Ve sıcak hava da ısınan hava yükseldiği için ön taraftan gelen o sıcak hava yukarıdan soğuk hava da gelse, rüzgar da gelse onu da öteleyip yukarıya doğru kendi cazibesiyle çıkıyor. Ve burada hemen hemen iç yapı tamamlanmış durumda. Bundan sonrası ile ilgili bir görsel sanıyorum yok galiba. Burada ön kısmı da harman tuğlasıyla kapladık. Isıyı koruması ve muhafaza etmesi açısından. Ve dış kısmını da ahşapla kapladık. Onun bitiş fotoğraflarını da az sonra göreceksiniz. Bu yine yandan görünüşü. Artık final aşamasında. Bu da yandan görünüşü. Burada bitmiş hali. Dikkat edilecek olursa o iç kısım ateş tuğlalarıyla yaklaşık sanıyorum 3 santim olması lazım. 3 santim kalınlığında ateş tuğlalarıyla alt yüzey, yan yüzeyler ve arka yüzeyler ateş tuğlalarıyla kaplandı. Onun sebebi de ısıyı muhafaza etmesi. Dış kısımların ön kısımları, etek kısımları mermerle kaplandı. Yan ve üst kısımları ahşapla kaplandı. Ön kısımda gördüğünüz ahşaplar bu otelin yapımı sırasında daha önce lojman olan bir yapı burası. Bir ilkokul lojmanı. Onun çatı malzemelerini de değerlendirdik. Çatıdan çıkan eski ahşapları değerlendirdik. Onların birkaç parçasını da buraya koydum. Ve bu şekilde bir şöminemiz. Hem ısıtan hem de tütmeyen bir şömine.